Añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente, bon tardi. Bon bini den otro edishon di Trae Noticia pa awe djarason 23 di juni. Den nos programa awe nos ta bai kombersá ku dos persona ku den e último tempunan aki hasi basta ehersisio pa yega na un manera mas moderno, mas fresku pa aserká e mundu di deporte riba nos isla. Kual manera nos tur sa deporte, manera nos usa e ekspreshonnan tradishonal, haser deporte es haser patria. Ami sa usa semper hasi deporte pa bo keda fe korte. Es un kantidat de mente sano den kurpa sano, pero komo un di e loke nan ta yama un di e derechonan ku kalker siudadano tin den kualker komunidat banda di hasi gana plaka, traha etsetera, e tin mester tin tempu pa rekreá. Tanto recreacion, deporte recreativo, pero tambe deporte profesional. Y cu nan nos ta bay conversa awe pa wak kico nan pensamento ta, con nan acercamento ta pa cu Boneiru pa loke ta trata e aspecto di deporte. Y p'esey mi a invita nan awe. Nan ta cerca mi kinan Hans Els, conoci pa nos tur, y nos amigo Wilfrido Coffie, oriundo di Boneiru, biba na Corsou hopi tempo. Biba, nansé na Kòrsou, pero oriundo di Boneiru. Oriundo, nansé na Kòrsou, oriundo di Boneiru, esei ta bisa. Bon bini, rumannan. Danki. Danki, Nochi. Danki pa e invitashon. Eigenlijk, mi mester bisa ku ta señor Coffie tin ku kuminsá, pasobra e ta presidente, ami ta visepresidente. Si, mi mi tene hierarkia ainda. Segun e programa ta bai, lo mi bisa bo keda ketu loke pa. Si, si, si. Bon, bon, bo mes sa, nos ta papia hopi. Pero por ta lo ta bon, en berdad bo cuminsa cu mi pa mi duna un tiki introduccion. Sí, da bai. Pasobra manera bo sa, nos deporte aki na Boneiru y si bo compar'é cu talento pa talento entre Corsou cu Boneiru, esencialmente no tin diferencia. E diferencia si ta cu e ultimo 30 añanan y señor Wilfrido Coffie mes ta un hende cu a traha e politica of e maneho di deporte na Corsou y bo por bisa hoy por hoy den ultimo dies aña si no ta un tiki mas por ta binti aña Corsou a bin ta duna atletanan di calidad y na nivel halto den diferente deporte na nivel mundial. Awor, ban bek Boneiru, bo sa ku ora bo hasi e komparashon, laga nos bisa den físika di e un ser humano, naturalmente bo tin ku wak e otro aspekto di maneho di deporte i kiko, si bo bai kompará ku Kòrsou, kiko nos aki na Boneiru ta hasi. Awèl, ami a drenta den e. E e laga nos bisa e e e desaroyo pasobra mi ta bin for di un un background financiero pero ami a drenta na Kòrsou temporada mi tabata presidente di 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 Jong Holland pero nan a trae mi e tempo ya komo hòmber financiero anto ei mi a pick it up ora mi a drenta tambe den deporte boneriano mi a ripara ku un di e puntonan ku nos tin hopi debil Kasi ku ta laga nos atras den tempu ta atministrashon, maneho. I den último añanan for di 2011 te ku awe, tiki tiki mi a drenta den e mundu deportivo. Na promé lugá mi a kuminsá via di gobièrnu, temporada mi tabata konsehero i te asta diputado. Mi a ripará ku na 2013 nos a traha un maneho di deporte aki na Boneiru, pero si bo wak fo'i 2013. Pa ku 2001 ku nos ta biba. 21. So, sorry, 21. Bai atras. Sí. Back. 2021 bo ta mira ku masha poko di e maneho ei a ser ehersé. Anto, pa bo a yega na 2013, tambe ta tin un maneho anterior datá fo'i 2009, despues nan a renové, despues nos a bin renové. Anto, loke mi ta sinti ku nos talentonan, nos atletanan ta kedando tras pasobra nos no ta atendiendo e aspektonan tékniko i di maneho pa ku Boneiru su atletanan. Ora ku Hulanda a bini, ora nos a bira dies despues di dies dies dies, ban mira ku Ministerio di Edukashon i Deporte a buta sènnan, laga nos bisa disponibel, provishonnan di kapital pa inbertí den deporte, pero nos debilidat a bolbe sali atrobe ku nos no por skibi, nos no por manehá, nos tin poko hende pa manehá i esunnan ku nos tin ta ta den tur deporte i op un gegeven moment bo sa komo meneer di skol ku si ora bo ta den hopi kos pareu bo no ta hasi niun ningun korekto. Jack of all trades, master of none. Eksaktamente. Anto e ora ei komo ultimo splikativo den e introdukshon ora mi tabata den gobièrnu Ta asina aki ku Sportfederatie, BSF, a bin regularmente den diskushon, regularmente aki den programa mes ku nos mes a pa kombersá riba dje. Anto den un programa di Wòti, señor Wilfrido tabata na Boneiru pa un otro deporte, futsal den e kaso aki. Señor Wilfrido a duna un lezing. Anto, den e lezing ei nos tur a klarifiká ku eigenlijk BSF no mester ser dirigí dor di gobièrnu. Anto, BSF tin ku tuma su mes responsabilidat i kumpli ku su, laga nos bisa, su meta. Ora nos a realisá esei, saliendo for e futsal, nos a forma un Komishon di hende, un steering committee ku señor Wilfrido na kabes, ku unda nos a bai profundisá den somewhere den oktober, novèmber, nos a hasi dokumentashon ku mi a trese aki pa por si akaso nos tin ku mustra, i ku unda nos a disidí di lanta e komité aki. Ami ta yama e Komité Olímpiko di Bonaire, pero e tin su nòmber, ta Bonaire Regional Olympic and Sport Federation. Nos ta drenta den e así. Ora nos a lanta, nos ta lantando notaris, nos tin shete hende, seis di nan ta federashon, ku e úniko diferensia ku señor Coffie no tin federashon pasobra e ta bibando na Kòrsou, pero mi mester bisa ku nos tur huntu ta apoyando e idea pa señor Coffie bin biba na Boneiru i pasobra e tin su trayektoria di trabou, su trayektoria den deporte i aña pasá den novèmber nan a kaba nombr'é Hall of Famer di di Curaçao Sport Federatie na Kòrsou. Dus mi di un hende oriundo Di di Boneiru. Meskos ku ami. Ami tambe ta oriundo di Boneiru, pero nasé na Kòrsou meskos ku ne. Pero echo ta, si bo ta stima bo isla, bo ke mira mion p'e. Dus mi di, laga mi trata di stimul'é pa e bin duna nos un man aki. Pasobra si nos por subi e nivel di deporte, Skucha mi bon, pueblo di Boneiru, si nos por subi e nivel di deporte ku nos atletanan ta bai paisnan kompetí na weganan, aki rato señor Coffie lo splika, partisipá na un nivel top, Boneiru su bandera, su himno ta sona i tur hende ta bai bin i bo por haña na un dado momento bon organisá. Bon representá dor di nos hendenan, nos atletanan, bo ta haña ku bo por asta bin ku un industria di turismo deportivo. Dus aki ratu, awor aki, nos ta bai papia, nos a bin pa splika, pasobra mañan anochi nos tin nos promé reunion general i nos lo bai drenta den esei, señor Wilfrido Coffie. Danki Hans pa bo introdukshon, hopi hopi kla. Wilfrido bo tardi, bo tambe bon bini serka nos. Danki. I mi ta kontento ku mi ta akinan pa mi por duna un man na Boneiru, pasobra ora bo haña hopi konosementu ku hopi eksperensia, bo tin ku yuda esnan ku tin boluntat pa bo yuda nan pa yuda e hubentut. Inter nos moveshon olímpiko ta basá riba e atleta ta sentral. Ta e atleta ta konta, no ta dirigente. Dirigente tin na servisio pa un atleta por hasi su deporte máksimo. Bo pas'é sindicalista ku mi ta. Ta mi ta konta, ta e miembro ta konta. Pero promé mi sigui, ken ta Wilfrido Koffie? Bon, Wilfrido Koffie ta un siudadano ku a nase na Kòrsou, ku mayornan boneriano. Mi a studia. Tur dos bo mayornan ta boneriano? No, un ta di Bandabou, un ta di Boneiru. Ok, papa di Boneiru, mas su ta Koffie, si. Koffie. Di Rincon, Antriol? Su tata, su, no, mi wela ta di Antriol, pero mi wela su tata ta di Rincon. Ah, bo. Eigenlijk Boneiru ta Boneiru. Boneiru. Ke bendi, pero e ta importante pa nos tambe bin duna un man, pasobra e pakiko ku e. Bo ta haña bo ku hopi boneriano ta nase na Kòrsou òf na Aruba, ta e e problema ku nos tabata tin ku. Situashon ekonómiko. Situashon ekonómiko. Nan a buska otro bida, si. Un ta un. Un ta esnan ku nase ku nan so ta boneriano, pasobra ta tin hopi boneriano na Kòrsou ku na Aruba ku tabata manda sèn Boneiru. Sigur, un pòst wester. Pa mantené su hendenan. Si, pòst wester ekonomia. Realmente dos grupo tin ke bèn nos tur ta boneriano. Anto mi ta akinan, anto mi ta un architect. Di profeshon architect. Mi ta profeshon architect y tambe mi ta di profeshon financiero tambe pasobra mi ta mi tin mi master den business administration tambe. Ok. Unda bo amor pa deporte? Mi amor pa deporte a cuminsa fe chikitu. Mi tabata deportista. Yuda nan ki ki sort? Mi tabata hunga. Mi tabata deportista, mi tabata bad boy. Water jongen. Mi tabata bad boy di un club di baseball. Bon, mi tabata hunga futbol na chikitu. Nos ta hunga futbol den kaya mas hopi mes. Mi ta un homber di karate. I mi ta un homber den siklismo tambe. Ah, ok. I futsal. E dikon ma ma gusta futsal pasobra na na di nos ta hoben ku nos ta riba kaya nos ta bisa ku nos ta hunga futbòl pero no tabata futbòl e tabata futsal. Futkaya. Si pasobra e ta den un espasio kort Masha kòrtiku. Masha chikitu mes kòrtiku i bo mester hasi tur kos den espasio. Futsal nan nan den kos e ta. Ki bario bo ta? Dominguito. Ok. I manera Hans a bisa, mi ta sekretario general di Asosiashon Mundial di Futsal awor aki te ainda. Tambe mi ta president di Konfederashon Nort Sentral Amerika i Karibe di Futsal. Mi a kaba haña Pa siklismo nan a bin buska mi pasobra nan a tende ku mi tin hopi eksperensia internashonal pa ayuda nan afiliá internashonalmente. Den sinku aña mi a sinta ku nan desaroyá siklismo na Kòrsou ku nan afiliá na UCI ku ta e federashon mundial. Ora mi ta bai mi a bisa nan tende ki mi a splika boso mi ta bin pa sinku aña mi ta yuda boso mi ta afiliá boso despues mi ta boso a konsegui trabou. Nan ta ku mi ok i mesora reunion general a nombra mi komo Miembro honorario pa nan mesora tambe. Despues futsal tambe e team ku mi a lanta ku a lanta futsal pasobra mi ta un team ku mi a lanta ku ta Ocean View ta e lanta futsal hunto ku Brandweer Kòrsou. Nan tambe a nombra mi komo Miembro honorario i despues pa mi sorpresa e organisashon deportivo mas alto di Kòrsou ku ta FDOK a Pa kiko e FDOK ta para? E ta tur kos bena papiamentu, Federashon di Deporte i Olímpiko Kòrsou. Ok. Anto nan a nombra mi komo Hall of Famer. Tur hende por mira mi potrèt. Ke bo ta den Salon di Fama? Mi ta den Salon di Fama huntu ku. Huntu ku Erkilio Hato. Ku tur e top gunnan. Top gunnan. Nos ta sinta huntu ku nan. Pero mi base mas importante ta organisashon, maneho. I eigentlik ta p'esei mi a bin Boneiru tambe pa yuda den maneho di deporte. Nos a lanta e organisashon aki pasobra tin posibilidat pa atletanan por partisipá den juegosnan den region. Nos tin kuater juegos ku nan por partisipá, ta e juegosnan di Karibe, e juegonan di Sentral Amerika di Karibe, e juegonan Suramerikano ku e juegonan Panamerikano. Pero tur Ora bo ta papia nan, bo ke men den tur ramo di deporte? Tur ramo di deporte ku ta deporte olímpiko. Ok. Tin deporte ku no ta olímpiko. No, lógiko. Pero nos ta yuda nan pa nan kampeonatonan den region tambe, internashonal. Anto esei nos ta bin hasi pasobra ku bo no tin un organisashon madre, e ta difísil pa gobièrnu por yuda bo strukturá, foral ku fondo. i Hulanda Den Haag tambe por yuda bo ku fondo pasobra nan no ta traha ku kada federashon individual. Bo ta komprendé? Nan ta traha ku mama. Nan ta traha ku mama kaminda bo ta bo ta bo ta representá e mayoria federashonnan di e isla. Anto esei nos a bisa ok, nos ta inisiativa partikulir, ta nos tin ku hasi e trabou di lanta federashon pasobra tur federashon di deporte ta partikular. Pero nos mester parti ku gobièrnu pa nos yuda gobièrnu, si gobièrnu tin un sòru pa infrastruktura i yuda gobièrnu pa mas moveshon den komunidat boneriano. Mas moveshon, mas salú e hendenan ta. Kemende e parti grandi Ku gobièrnu mester hasi nos ta hasi-p'e komo inisiativa partikular, ku ta Bros F. Sí. I gobièrnu mester sòru pa e infrastruktura, kaminda di kanchanan bon drecha, fasilidatnan di deporte pa e nan por fasilidat pa e nan por kana, kuri baiskel. Anyway, eseinan ta e parti di gobièrnu, pero manera bo sa nos tin dos gobièrnu kaminda e fondonan ta ta parti den nan dos. Pero bo mester un instituto, un. Ku ta kuminsá traha un maneho pa nan. Maneho ku tin konosementu kon ta kana e kamindanan. Pa nos yega na nan. Pero e e kos di mas importante ta ku ta un kos nobo i nos mester stòp di bisa ku nos ta di bes. Nos tin ku keda lansa Boneiru komo un un isla boneriano. No papia di bes. Nos sa ku nos ta den bes, pero nos mester lansa e nòmber di Boneiru. Boneiru su himno ku su bandera mester sali den region internashonal. Esei nos ta para p'e. Mi tin sorpresa pa bo. Mand'é pa mi. Bes ta existi. E no ta existi. No. Legalmente, huridicamente, constitucionalmente, niun manera ta existi bes. Bes ta un, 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 nan bisa, nan yama bo, bo ta Wilfrido, nan yama bo Frido, nan yama nos bes, pero bes ta existi. Bes no tin, no tin, kon ta bisa? E no tin hurisdiccion. E no ta, e no t'ei. Ta existi. Ta, ta hon a crea e idee. E idee, ok. Boneiru estaba, esta, a traha un nomber bisa bes. E ta nunca minda para. Ok. Bon, ta ok, pero, pero los di esei bo tin bunita palabra dor di bisa e Boneiru es su bandera y su himno. Sí, nos tin ku lans'é, nos tin ku keda tene na dje. Maske nos a, nos a integrá ku Hulanda, pero Boneiru ta Boneiru. E tin su kultura, e tin su manera sosial di anda ku otro, e tin su manera sosial kultural di hasi deporte tambe. Nos tin ku buska pa manda esei. E, e, e pakiko nos a bin aden pa bin ku e Weganan Olímpiko ta ku kasi shete ocho aña pasá United Nation ku IOC ku ta International Olympic Committee a yega na un kombenio pa tur e kolonianan ku a keda den schaduw, den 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 sombra pa hasi deporte, nan mester hay un posibilidat di hasi deporte sikiera den nan kontinente. Kamba e posibilidat t'ei. Pero I bon pa splika, kontinente bo ke men nos ta parti di Karibe, nos ta parti di Sur Amerika. Hemisferio. Eigenlijk no kontinente, hemisferio. Si, si. No, kontinente Amerika. Amerika, si. Norte, mei mei i Karibe tambe. I Karibe, esei ta nos region. Si, korekto, ok. Ora nos papia di region, nos ta papia di un aktividatnan internashonal di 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 henter Amerika, di norte te abou. Anto e posibilidatnan t'ei. Abo e atleta no ta dirigente. Ta su dirigentenan mester a sòru pa nos hasi uso di e posibilidat ku a duna nos. Anto nos a ripara diesun aña pasa, ningun hende no hasi un stap. Anto nos di no, nos tin ku. Ora bo bisa diesun aña pasa bo ta referí eksplisitamente na Boneiru? Dies, despues dies, dies. Sí, despues dies. E otro islanan ku no a bira parti di Hulanda sí ta hasiendo uso di dje? Kòrsou, Aruba? No, e situashon di Kòrsou ku Aruba ta dos diferente ku Sint Maarten. Nan ta un pais. Sí. Anto dor ku nan ta un pais, nan por afiliá na tur nan federashonnan madrenan dirèkt. Ok. Esei ta diferensia. Esei ta diferensia. Aruba por. A bai mas leu ainda, el a bai te Olímpiko. E por bai te Olímpiko pasobra el a el a sali for Antias. Ochenta i seis. Tempu ku nan no kambia e estatuto di di Olimpiada. Korekto. Pero Kòrsou ta den un un ret pa buska su rekonosementu. Korekto. Sí, ma a tende ki poko dia di Jean Francisco. Sí. Nan a kaba duna un sentensia ku a kai na fabor di IOC. Sí. Pero mi ta kere ku nan ta bezig pa bai hoogste beroep. Korekto, sí, mi a komprende sí. Oké. Pero e diferensia ta Kòrsou ku Aruba, Sint Maarten su laga un ratu apart den e den e kuadro ku nan ta pais. Boneiru basá riba e resolushon di Nashon Uní ei Ta biba den sombra ta bisa tende bo tin posibilidad en todo caso pa participa den henter hemisferio cu bo ta perece na dje. Bo ta bay Hapon. No, pasobra. Komo Boneiru. Pero bo ta bai, bo por bai Nicaragua si komo Boneiru. Bo por bai Argentina komo Boneiru. Bo por bai Canada komo Boneiru. Juist, Esei ke juist. Ok. Awor mi ta P'e nan explica bo, komprende bon. explica bo dikon. P'e nan komprende mas mihó. Pasobra dor ku Boneiru ta parti di Hulanda, esei ke men Hulanda no por partisipa den nada di Hemisferio. hemisferio aki, den e kontinente. Entonces nos ta representa Hulanda aki banda. Eigenlijk si. Sí. Nos ta bisti poko poko, pero eigenlijk nos representa. Pero na momento ku nos aselerá bira kampion òf a gana oro na Panamerikano, Sí. e ora si nos tin ku bai, ora nos ke bai Weganan Olímpiko Internashonal, nos tambe partisipá pa Bou di bandera hulandes. Pasobra nos dos pais, un pais por tin dos parti di dje ta No kompatí. No komprendé. Awor nos tin ku hasi bon uso pasobra e organisashonnan Panamerikano ta riba un nivel hopi alto. Ke mente nos mester sòru pa nos hasi bon uso di tur e weganan ku tin den den nos den nos region pa Boneiru partisipá i kompetí i wak pa nos kue medayanan di oro òf kalke medaya ta yuda nos no pa e e turista deportivo so pero pa e turista haña sa ku Boneiru t'ei. Pasobra ta un manera masha fásil pa bo promové Boneiru via deporte. Ok, e ora mi hopi hopi kla, hopi duidelijk. Pero ora pa mi e pregunta kardinal ta, nos gobernashon, nos limité na Boneiru mes, no? Pasobra bo a bisa e bèrdat, nos ta papia di bes, papia di Boneiru. Nos gobernashon, boso a logra konvensé nan ku esaki ta e kaminda di kana? Of ainda boso ta den diskushon? Laga mi kontestá Bo por esei. Wak. Mane, Boso a yuda otro, eh? Sí, O si, no, no, boso a sí. vul, vul, Sí, wak. Dia ku nos a kuminsá somewhere den sèptèmber, òktober, nos a kuminsá, no, i promití ku bisa den e programa di Wòti, papiando di futbòl, Señor Coffie a splika e e separashon di responsabilidat. Sí, sí. Gobièrnu tin su responsabilidat di traha maneho. Infrastruktura. Infrastruktura i buska e finansasnan pa eventualmente yena e maneho. Anto nos komunidat. Of althans, nos komunidat deportivo tin ku organisá su mes i partisipá den e proseso di maneho i prinsipalmente un plataforma asina importante, históriko i úniko pa Boneiru, esei ta pa promé bia ku e ta sosodé, ya. Nos a hiba kombersashonnan informal ku gobièrnu, pasobra naturalmente ora bo ta bin riba pantaya komunitario, bo por laga di informá bo partner, bo òf prinsipalmente bo gesprekspartner den maneho. Dus nos a hiba dos kombersashon den prinsipio. Ora nos a i a mustra interes ku nos ta bai hasi esei, nos a bai notaris, nos a pasa nos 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 laga nos bisa statutonan, nos ta inskribí den Kamara di Komersio. So un dato ku nos a bin diskubí ku semper nos a papia over di BSF, Pero despues di dies dies dies, BSF un ta inscribí den Cámara di Comercio. E ta existí ori. Anto por consecuente den e laga nos bisa e structura constitucional y nos práctica di Boneiru e no ta existí. Por consecuente ta haci nos como e único I e den diesun aña e plataforma di kombersashon ku gobièrnu. Sí. Bon, bisando esei, nos a informá gobièrnu, nos a papia ku diputado Kroon, spesifik, señor Koffie ku mi, i nos a hiba dos kombersashon, a la nos a splik'é tambe loke mi a kaba splika, e separashon di responsabilidatnan, i ku unda a la bisa, wèl, okey, e ta warda. Noticia despues. Awor aki, despues cu nos a afinca na na notaris, nos a cana un proceso cu unda nos ta bay desemboca mañan den e reunion general. Anto ora cu e reunion general ta establece mañan, nos tin, nos ta shete federacion, pero nos tin, nos ta dependiendo riba cuarenta federacion cu ta inscribi na Indebon. I mañan nos ta bai konta un tiki kabes pa wak kon nos ta haña e apoyo. Anto despues ku nos sali di mañan nos ta bai aserká gobièrnu ofishalmente. Ofishal, pasobra e ora nos tin statuto, nos tin reunion general i nos tin metanan. Ok. E ora mi pregunta na bo ta si ban ban pone den un worst case scenario gobièrnu no tin ki tarda pa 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 bosnan organisashon por aserká direktamente federashonnan internashonal lòs for di gobièrnu? Sí, sí, inter e. E e moveshon olímpiko òf e moveshon deportivo ta ta inisiativa partikular. Sí, m'a komprendé. Kamente. Pero si bo yega na Nicaragua bo inskribí nan bo ta traha bo si si gobièrnu ta para bo tras. Ni mester. No, no, no. En prinsipio. E statutonan ta bisa bo sòru pa gobièrnu ta bo partner. Korekto. Pero sòru pa gobièrnu no tin apuntá hende den bo organisashon. Esei internashonalmente no por. No influensi'é polítikamente. Ta dos kos diferente manera Hans ta bisa. Sí. Kamendi e gobièrnu mester tin hopi argumento Pa e no sostené un inisiativa partikular ku ke yuda su komunidat den movementu òf den deporte. Ok. Esei ta mas tiki ku e Ok, awor nos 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 konosé otro bon bon. Nos ta na Antias. Awor yo ta sinta aifó a tende bo ta lanta un snack bar ku ta bai bira eksitoso. Hopi bia yo tambe ta lanta snack bar. En bes di buska un otro koe hasi. Dai pone bruto pa bo komprende. Bon. Si yo disidi lanta un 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 vereniging asina, ki te pasa? Pelea den bo den bo No, no, no. E ta bira dificil. Pasobra ta un organisacion bo por tin. Ok. Hopi bon bo splike. Un organisacion ku ta E organisashon madre ta un por tin. E ta skibi na Kampo Koophandel, e tin gobièrnu komo su partner, nos ta splika otro kiko nos ta bai hasi, tur hende di akuerdo, gobièrnu komo esun ku ta trese su maneho, nos esun ku ta. Ke men ta importante pa gobièrnu rekonosé boso. Daar komt het op neer. Klaro. Simpel, si. Simpel. Simpel bisa, e tin ku rekonosé un organisashon. Si. Anto, si mi tin mag interumpí ei, pa mi reforsá esei, ta ku ta p'esei a aserká señor Coffie. Pasobra señor Coffie, oriundo di Boneiru, ta. Eigenlijk e Boneriano mas prominente den mundu di deporte. Punto. Punto. Dus no ta bai tin. No, no, pero mi ke ta hopi duidelijk. Paso no a aserka paso tur e parti social so. Ta pasobra e ta un profesional y ta pasobra e ta e Boneriano mas prominente, mi ta ripitié, mas prominente na mundu. Anto, pa bo tin un hende asina ta dirigí bo plataforma di deporte i huntu ku bo gobièrnu, e esei so ta ta un gol, dos tres gol sin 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 skòp. Sin skòp. E siguiente stap awor ki ta manera Hans ta splikando basante bezig ta organisá, inventarisá i organisá e federashonnan ku tin na Boneiru pa nan ta parti di e federashon ku bo sta hablando aki. Nos nos ta yuda tur tambe. Klaro, tur e kuarentanan, fe di di dominó te na futbòl, te na beisbòl, tur deporte. Pero loke ta pasando, nos mester, e un di e tareanan ku nos tin tambe, esnan ku ta tin un direktiva swak òf no ta aktivo, nos ta duna nan un man, strukturá nan, yuda nan, buska dirigentenan ku por hasi trabou pa nan sigui pa e atleta ku ta sentral haña posibilidat pa skohe su deporte ku e gusta. I desaroyá. I desaroyá. Esei nos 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 tin ku hasi. Ok. Esei ta den meta tambe di nos. No solamente pa bai juego so, no. Interno nos tin ku hasi nos tin ku hasi duru tambe. Nos mester tin federasishonnan duru ku nivel pa e e e e hobennan por praktiká nan deporte safe anto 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 hopi bon organisá tambe. Ok. Awor, perfecto. Ainan mi ta haña bon. Dus de dos dos kos. Pafó duru, pero paden tambe duru. Tambe. Ma komo di bo. E ora mi ta bin bek e ora ei, kon bo san approach tratá nan? Bo san bai Indebon, boso ta Indebon, seka nan nan ta inskribí. E koperashon pa tòg ban den e direkshon aki t'ei? Bo san ta sinti ke t'ei? Bon, nos a sinti ke t'ei sigur pasobra ku no tin nada di mes un kos nobo tur hende kere. Ok. I ku nos splik'é bon ku nan komprendé nan tin nada di pèrdè. No, klaro ku no. Pasobra kada federashon, fe dia ku el a nanse fe awor, ta keda ku su responsabilidat. Nos por yuda bo fortifiká bo direktiva, yuda bo kon bo ta afiliá na bo na bo federashon internashonal, pero bo ta keda hasi bo mesun trabou sí. Ta úniko Momento ku bo mester nos tun ku hasi pa nan ta inskripshon na Weganan Olímpiko. E ta bay bira un. kondishon sine qua non? Mi ta duna un ehèmpel pa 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 mi purba splika mi mes. Mi tin un tim di vòlibòl òf mi ta den federashon di vòlibòl bon, mi ke bai Panama. Wega tin un wega olímpiko òf wega internashonal regional na Panama. Mi mester bosan pèrmit? No, e no ta bai pa pèrmit. E ta bai asina aki. E atletanan ku den bo ramo di deporte, den e kaso ku bo a bisa vòlibòl, e tim di vòlibòl den su kampeonatonan ke tin mas Na kas, na kas, e tin un bon tim. Anto ke tim ke partisipá ku e federashon madre di Kòrsou, di Boneiru, a bira miembro di e federashonnan regional di vòli. Anto ora e por partisipá den kampeonatonan regional. Kampeonato, tin un diferensia entre juegos ku kampeonato. Ah, yo di si, e ta bon pa bo bisa. E ta bon pa mi splik'é. Kampeonatonan ta un un kampeonato ta ora ku un deporte so partisipá na su kampeonato, organisá su kampeonato. Kende vòlibòl ku vòlibòl. Tur hende ta vòlibòl. Sí, tur hende ta vòlibòl. Laga nos kohe futbòl. Durante un Awor siman. ku tin hopi futbòl. Ah, sí, bo tin, sí, bo tin, sí. Bo tin Kopa Amerika. Kopa Amerika ta kampeonato europeo. Tin kopa di di kampeonato europeo, tin kopa di kampeonato Amerika, tin tin kopa mundial, kampeonato mundial. Pero esei ta un organisashon di solamente un deporte. Korekto. Pero ora nos papia di juegos, weganan, nos ta papia di diferente deporte pareu den tempo. Esei ta olímpiko. Esei ta diferente. M'a komprendé hopi bon. Bo a komprendé? Kende loke ta kampeonatonan regional, kada federashon nashonal Por partisipá. Por partisipá, e mester sòru pa e bira miembro di nan federashonnan di nan ramo di deporte. Korekto, bo a kaptá. Oké. Ora tin. Por ehèmpel, futbòl ta miembro di Concacaf. Nan ta nan ta otro kampionato di Concacaf. Nan ta otro kampionato di Concacaf. Nan mes ta sòru pa nan ta miembro. Korekto. Esei ta tarea di kada federashon nashonal. Korekto. Oke. Ora bo bo ta miembro laga pasa di kada organisashon regional ba bai kampionato. Stel bo sali number kuater, number tres. Nan regla ta tende kiko bo sali di un te sinku, bo san ta bai pa partisipá den weganan di Karibe. E bira olímpiko. E bira olímpiko. Na momento ku un atleta òf un grupo di atleta klasifiká pa weganan olímpiko, nan status ta bira bou di gobièrnu di Boneiru. Ora bo san, bo san ròl ta drenta. Ora nos ròl ta drenta. Ke men di un atleta. No por clasifica pa weganan. Su ora clasifica ta su pais a clasifica. Cabe su pais daña un cupo. Ante e cupo ei, ke atleta no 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 ta sigui train of nan por pone un otro atleta pa representa Boneiru. Ma comprende, ma comprende. Esei ta e diferencia. Esei ta e diferencia. E campeonato ta e deporte individual. E juego, e juego ta un, un colectividad di, di deporte. Diferente deporte. Perfecto. Anto e parti ku el a kaba splika, ku unda e weganan ta bira importante, nos ainda tin ku bai hasié. Sí, sí, sí. Nos tin ku bai partisipá. Sí. Anto via di di e komité aki, e ora ei nos ta habriendo porta pa e atletanan. Anto esei ta e importansia ku di e trabou ku nos ta hasiendo pa e komunidat, pa e komunidat, paso bo a menshoné korektamente, bo tin algun deporte, mind you, tin Boneiru ta representá den Panamerikano, pero Mi ta kere ta dos of tres maximo cu ta participando. Pero ainda nos no a yega n'e nivel olimpico. Anto si nos tin ambicion pa nos hobennan, pa nos atletanan, nos mester cana e caminda aki, pasobra mi ta bolbe bisa na unda mi a cuminsa. Si Corsou por, Boneiru tambe por. Ok. E ora ta yega na e punto, mañana bo ta den reunion, mi ta comprende ku ta hasi awor un un kalke federashon ku ta skuchando awor aki òf kalke ramo di deporte, kiko ta eksigensia pa e bira parti di bosan? Bon, e eksigensianan masha normal. Bo mester tin bo statuto, bo mester tin miembro, bo mester tin atleta, bo ta organisa bo campeonato nacional, of bo ke bai hacié tambe, pasobra nos ta reforsa tambe. Nos ta bai reforsa tambe, pero gewoon simpel. Bo mester tin bo statutonan, bo mester un organisacion. Bo mester paga contribucion? Esei nos no bai wak pasobra ta miembronan ta disidí ku nan paga kondishon. I kuantu. I kuantu, si. Bo komprende? Nan mes nan disidí ku kuantu nan por paga i kuantu ta bai bira. Esei ta djabou bai ariba. Djabou bai ariba. Hopi ta bai top down. Gobièrnu ta pone X bedrag pa deporte i mi ta magina mi lo ta bastante ku atministr'é. Korekto. E parti di mas importante ku gobièrnu mester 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 drenta den ta nos mester garantisá kada deporte pa hasi su kampeonato nashonal. Kamen gobièrnu mester drenta den pa paga e fasilidat, paga lus, paga e arbitro ku e huesnan, pa paga e bekernan, e kopanan ku nan gana. Esei ta un parti ku gobièrnu ta bin pa garantisá su pais su deporte pa nan por organisá nan kampeonatonan nashonal. Ke men, ke men, ke men otro palabra nan pone un tiki plástiko pa nan komprendé afó, mi ta federashon di futbòl, en prinsipio mi ta organisá mi kampeonato, pero e gastunan di e organisashon e gobièrnu tin ku karga nan. E fasilidatnan. E fasi, si. E fasilidat. E tin un stadion. E gastu di e kosnan ku bo mester, e limite pa bo organisá bo kampeonato nashonal. Ok. Anto e ora bo ta stimulá tur deporte. Ke men, Un ta asina ku ami komo federashon di futbòl e ora ei mester buska mi mes fondonan pa mi organis'é. Loke ta kambia nan pero bo mester bo fondonan pa bo por hunga den den region. Bo ke bai Kòrsou bai hunga den ABC. No, si, si, pero mi ta papia esun nashonal. E nashonal, e kampeonato nashonal ta un tarea ku nos ke sinta ku gobièrnu, pasobra tur pais ta hasié, e ta garantisá ku e deporte Tin su gam, sikiera un campeonato nacional tur aña. A capta. Anto Nos den. ta habri e telefon pa bosan cuminsa yama. Sigui papia. Anto den e ciclo di maneho cu gobierno tin awor aki, manera mi a splica, na 2013 a pasa un maneho di deporte. Anto nos tur ta laga un rato si ta ala bay bon si of no. Sí. Pero e ciclo di maneho na e momento aki directorado di Asuntunan Soshal ku tin e maneho riba Indebon ku tin e maneho di de deporte datá di 2013. Nos ta lantando na tempu paso nan ta den e siklo pa bai renová huntu ku e dos diputadonan paso hopi bia bo tin diputado Kroon ta sali lan pero diputado Nina den Heyer tambe ta maneho i diputado Kroon ta ehekushon. Anto den e siklo di maneho ei nos ta Nos ta bai aspirá pa partisipá i debí ku señor Coffie ya tin e e eksperensia di e maneho ei, pa nos duna nos aporte i duna kontribushon na e maneho nobo di Boneiru. Oyente bo ta lia. Nochi, mi ta kere ku e meneer Coffie mester duna un tiki mas splikashon pa hende komprendé ta kiko ta e responsabilidat di e gobièrnu di Boneiru. No a komprendé. Ta un, un, un baka di, baka di deporte esaki. Bake. No, pero mi ta kere mas. Kon spliké mi Ma, mas spliké awor e kaba ku e e parti mínimo ku gobièrnu por partisipá i eigenlijk ta su obligashon ta pa tur federashon haña fondo pa nan organisá nan kampeonato nashonal. Ok, Alipio ta bon si bo yama bek. Pasobra den momento aki laga nos ku e realidad di Boneiru. Tin un campeonato andando di Federacion Futbol Boneriano. Nan a organis'é, nechi, djabièrnè, djasabra tur nan ta bai stadion. Nos ta kònker, ami ta yama e kònker. Nan ta bisa ok, Federacion abo kobra porta, anto bo ta bo ta paga bo kosnan. Si mi skucha bo, eigenlijk no ta nan trabou esei. Pa nan paga e lus di stadion. No, e ta di gobièrnu ora bo ta papia di e e mínimo exigensia ku gobièrnu tin ku partisipá na dje modo ku tur ku ora tur ramo di deporte por haña pa nan kampeonato. Dikon dikon mi ta bai riba Libia? So Libia ta di futbòl. Ke men nifiká ku el a kobra e e sèn na porta ei ta su reseta ke ta parti pa su pa su ekipo. Pero e gastu Pa e hunga bala den stadion ku ta lus, awa disponibel. Mi sa Huur kiko mas tin. facilidad. Eh? Huur e facilidad. E esei mester ta un responsabilidad di gobierno. Sí. E no por ta riba dje lomba di e federacion mas. No, mi no ta bisa ku no por ta riba lomba di e federacion. Loke mi ta bisa bo, E ora bo ta stimulá tur ramo di deporte. Oyente bo ta liña. Ta limpia mes yama? Oyente No, bo. dikon? Un otro hende no tin mas No, di claro, yama? claro, ma pasobra mi a pidi Alipio yama. Dal bai, papia bo. Sí, bon. Mesun kos ku Alipio tin derecho, e otro suidadanonan tambe tin derecho Mi di kite yama. fe bo. Si bo sigui papia hopi, mi ta kite esei. Bon, mi sa ku bo tin e poder, Dal bo bai, por. dal bai, dal bai, amo. Tende, um, um, bon tardi na bo dos invitadonan. Mi kier a hasi e pregunta aki no. Pasobra for di aña diesnuebe seis dos nos a lanta un federashon di futbòl ku ta Atletico Tera Kòrá. Federashon no. Nos a lanta un ekipo. Un ekipo, ok. Nos a un suidadano di Tera Kòrá a duna nos un tereno pa nos hasi deporte riba dje. Ok. Ok? E depo nos hasiele ku tur amor i te asta awe nos tin un direktiva kompleto. Un ku direktiva ku ta hiba e deporte dilanti i e ta un fasilidat pa tur ekipo por hunga futbòl riba dje. Mi ke hasi e pregunta aki. Hulanda a bini i pone un kancha di yerba pa nos, artifisial. Mi ke puntra, ta ken ta disidí riba e riba e tereno? Pasobra tin un un direktiva ku ta manehá e tereno aki for di aña diesnuebe seis dos. Te awor aki, mi ta puntra awor, e facilidad cu Hulanda a trece pa nos, ta Hulanda ta bay dicidi of cu ta gobierno ta bay dicidi? Mi kier tin un contesta di e dos invitadonan. Danki pa bo, danki pa bo pregunta. Den bo salia di. Bon, mi no tin informacionnan corecto, e meneer no bisa corecto tur informacion, cu en berdad un ciudadano di Boneiru a duna nan un tereno, mi ta verwachta cu ta propiedad di e ciudadano. So nan pa duna un cu e gobierno. Cu ta ciudadano, cu ta propiedad e ta, Nan mester a sòru mesora pa bai nan bai bai notaris. Pa traspas'é. Pa traspas'é. Exacto. Pa nan tine sigur ku ta di nan. I si e ta propiedat. Si, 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 propiedad. Si, pasobra. E ta sta riba por si ta un siudadano. No, no, pero ta su tereno propiedat. E propiedat ta definí e definishon ku e meneer ke sa. Ja. Juist. Anto ke ta propiedat, nan no tin ningun problema pasobra ku un hende traha kos riba bo propiedat. Mi ta kere ta sinta ku bo na mesa komo partner pa abo maneh'é, pasobra e ta bai pa bienestar pa e atletanan, e no ta bai pa ken ta maneh'é, e no ta esei kos. I tambe tin un punto si ta depende den ki kondishon, pasobra mi por duna be komo schenking, belasting exempt, dus ku bo no a paga belasting, anto mi por duna be komo propiedat ku kondishon. Dus atrobe nos no por duna un ekspreshon, pero mi lo rekomendá Señor Serous pa e bai wak e akta di traspaso. Ja. Anto den e akta di traspaso ta definí si tin kondishon òf no tin kondishon. Bako por Oyente, bo ta ria. Alo, bon tardi. Dal bai. Bon tardi na bo invitado. Mi tin un pregunta. Akinan ta e teamnan di Boneiru tin ku hasi un petishon pa e kaso aki pa Ya, ya miembro di locual cu e meneernan aki ta trece padilanti como e organisacion, e team of, pasobra nos tin diferente sistemanan cu nan ta yama nan federacion. Juist. Awor ta e federacion of e of e team? Ta e federacion. E federacion. E ta contesta bo rapido, e di e federacion. Ok. Den caso ki FFP tin cu no ta un federacion. Keme no ta Real Rincon tin cu pidi, pero ta Federacion di Futbol Boneriano mester pidi. Ok, correcto. Bon, danki. Danki, sí. I, i e bon ta, of bo ta contesté, e bon ta cu FFB ta secretariado di e comité aki. Sí, pero si e ta kita ke tin. No, e ta kita, pero bisa mi ke bisa cu nos, be por ta lo ta bon. No tin privilegio. No, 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 pero lo ta bon bo menciona e federacionnan cu ta. No, mi ta bini, mi ta bini. Sí. Laga nan puta e partinan technico. Oyente, bo ta lia. Mi kier a trece esaki dilanti, e tereno no ta propiedad, e tereno ta un huurgrond. Y a destina e tereno ey, nos tin acuerdonan cu gobierno cu e tereno ta destina pa deporte, pa pueblo Bonoriano. Ok. Anto, Bon, ora e ta ta contestá. simpel, e hulandesnan a invertí pa pueblo boneriano. Exacto. E, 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 i atrobe, pasobra mi tin foi 2017. Sí, pero segun mi su punto tambe baleu. Ken ta maneha e tereno? No, pero e atrobe e statuto i e akuerdonan ku nan tin. So el a kaba menshoná ku e tin akuerdo ku e ta huurgrond. Pa kuminsá bo tin ku wak e orígen di huurgrond, erfpacht i propiedat. Huurgrond, e tereno ta semper di gobièrnu. No, si, mi a komprendé si. Anto si si tin un. Pero gobièrnu a destiné pa deporte. Pero bo mester tin un, no, pero wanta. Loke loke e no a bisa ku si tin akuerdo firmá. E no el a bisa ku tin akuerdo. Bisa ku ta firmá. Pero nos tin ku pa e por disidí algu òf konkluí algu e mester bai bèk na su akuerdo. Oké te bo Dania. Bon tardi nochi, Eva Zaragoza, bon tardi na bo invitado. Ami tin un pregunta enteramente otro for di e deporte aki. Dikon? Si, esei ta pa motibu ku Mi ke puntra e menere ku e federashonnan tin. Mi ta bai buta un akshon, anto mi ta bai tin mester di tur e timnan ku ta mará na su federashon si e ta bai koperá pa mi por hasi mi manifestashon via di ah, p'esei mi ta keda puntra. No, e ta bai, si ta otro, ta otro, bo ta den otro rumbo ta bai ku di manifestashon, ta otro rumbo. Punto kisas, mi mester laga e papia, pero ok, mi a kort'é kisas trempan, pero mi ta kere ta ta na su lugar awor aki pa papia riba manifestashon. Pero punto ta esaki, e e loke Alivio a punta pa mi a keda hopi kologá ainda. Mañan ku Dios ke, kuarenta federashon, trinta ta afiliá. Sa bira fuerte. 30 di tur ramo deporte ke organisa nan campeonato nacional manera bosnan statuto mi ta imagina ta prescribi. Bo bo mester ta activo. Cu yudansa of sin yudansa di bosnan e ta tuma lugar. Ta nifica cu gobierno, gobierno ando mi papia gobierno mi ke men Boneiru so, manera bo bisa corectamente Hulanda tene meneer bo tin cu bin punda. Bo tin ku pone un fondo disponibel un kaminda ei pa e gruponan aki, e trintanan ei, por funshoná. Asina mi tin ku mir'é? Asina mi tin ku mir'é, pero mará na responsabilidat dje grupo tambe. No, no, lógiko. Oke. Si no, no duna sèn pa duna sèn. Wak, Hulanda ta kla kaba. Gobièrnu di Boneiru ta kla kaba. Nan a firma akuerdo ku nan ta usa deporte komo un método. Pa salubridad pa pa e comunidad Bonaire. Ok. Esey ke men ku ta nos tin ku kuminsá Hasi nos huiswerk. Hasi nos huiswerk pa dirigí nos den e parti ku Hulanda ku gobièrnu di Boneiru ya a yega na un akuerdo. E salud di e Hende. hende. Anto e moveshon, sea ta via deporte organisá òf ta deporte rekreativo. Pero e deportenan organisá hopi bia tin afdelingnan rekreativo, por veteranos, Sí, pa komo hubenil, tur eseinan ya nos ta hasié kaba, e federashonnan ku ta hasié kaba. Struktur'é. Struktur'é. Ma kapta, ma kapta. Tur dos ta kla kaba. Pero ora e fondo mester bin un poco skonde mas. No, e fondo. Tin commitment. Tin commitment pasobra. Ora de es geen vrijblijvend exercitie meer. Pero bo tin un traha maneho sí. Sí, lógico, lógico. Esei un por bin promé ku maneho. No, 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 sí. Oyente bo ta ria. Nochi, bon tardi bo invitado nami. Kortiko asina aki. Pasobra mi por a skucha for e prinsipio, pero e federashon aki, e organisashon aki ta mester bai remplasá Bonaire Sport Federatie of Bonaire Sport Federatie no ta eksistí mas? Danki. Den kuminsamentu Hans a splika ku Ata ata e e parti di ku Bonaire Sport Federatie no ta inskribí Den Kamer di den Komersio. Kamer di Komersio despues di 2010 loke tabata un rekisito pa bo ta kere signifiká hurídikamente no ta eksistí mas. I nos a haña ku nos a pidi, pasobra mi sa ku e pregunta aki lo a bini, nos a pidi kontesta di Kámara di Komersio. Dus no ta nos ta bisa, e ta e ta dokumentá i ku Kámara di Komersio a bisa ku fo'i dies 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 no tin un sportfederatie den registro di Kámara di Komersio. Ta korekto. No, esei, esei ta su pregunta, el a haña kontesta. No, no, pero e ta hañ'é tambe. El a haña kontesta por eskrito, sí. Mi ta konfirmá, dus e no ta inskribí den Kámara di Komersio, komo tal e no tin, nan ta yama e tin rechtsbevoegdheid riba nos isla. E no por hasi rechtshandeling. I tambe tin un otro punto ku ta bin aserka ta ku despues di dies dies Tur statuto mester a wòrdu kambiá. Sí. Pasobra e mester a kumpli ku Burgerwetboek deel twee. Di e hoofdelijke aansprakelijkheid. Sí. Komo no? Kamente tur federashon ku tabata promé ku djes djes, eigenlijk mester drecha nan statutonan, renobá ku ta Pa kumpli ku kumpli ku ku Kódigo Burgerwet Sivil buki dos. Exacto. Buki dos. Ta bon pa un biaha pa nos splika esei I, i, i espesífikamente. nos por duna aki presente un. ehèmpel konkreto. E mesun alivio. Oyente bo ta lia. Despensa ku mi ta bolbe bini. Dal bai, dal bai. Mi ke hasi pregunta aki, pakiko gobièrnu di Boneiru mirando ku fu despues di dies dies ku e sportvereniging no ta isistí mas, dikon e no ta bisa na e Si, pero bo puntra federashon? nos aki den Ivy, bo tin ku puntra gobièrnu Ivy. Awa korekto no, pero mi ta bisa asina ki ta algu, ta un kos hopi malu, paso luga bo guia e deporte den un bon kamina, bis'é ke no ta insistí mas, anto bo ta trese hopi problema, paso e kos e trese hopi problema aki na Boneiru. Sigur, sigur. Djabièrnè nos ta papia di esei. Awel oke, bo mi ke tene un kontesta tòg. Laga mi, laga mi hasi un kontesta masha importante pa e no keda den laria. E pregunta ku Alipio Gulo a hasi, ban bisa den nòmber di futbòl, a sosodé ku Juventus mes. Ami tabata sekretario di Juventus i ora ku m'a drenta den Juventus, Nos a constata cu e statuto tabata bieu y e mesun cos cu a pasa cu Sportfederatie, of Bonaire Sportfederatie, nos como directiva e tempo ey, bou di Alcy Anthony, Alipio tabata vicepresidente, ami ta secretario, nos a cambia y renova. Pa e cumpli cu e regla. E statuto hacié como un di e teamnan mas moderno na na Boneiru y nos door di e cambio ey nos a impulsa Juventus pa bira dos biaha subcampeon. Awor kico mi ke bisa? No ta broma ke broma cu e parti. Mi ba broma un tiki si. Bo ma ta claro no pero Fia fia bo broma un tiki. Pero e punto no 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 pero e punto ta e punto ta ora bo mishi cu bo statutonan bo ta crea un esfera positivo. Bo ta krea un dinamismo positivo. Ta kos moderno, si. I, i, i ba tresé den tempu. Anto, e punto ku mi ke kontestá awor, Arlipio, ta ku pa Alipio hasi nos e pregunta ei, nos sekretario ta presidente di FFB, anto e tin ku deal kuné den su federashon. Na kaptau. Dal bai. Na mi rekushoná, e no ta asuntu di gobièrnu, ma bisa fe kuminsamentu. Ku e mundu di deporte, e struktura di deporte ta inisiativa partikular. Esei ke men di ku ta federashonnan ta karga nan federashon madre. Ku tin un federashon madre ku aku tabata tin BSF. Ta e e Federashonnan, e miembronan. Miembronan mester a karg'é. Sí, i nan mester a bisa e tende, kon ta? Bo a kambia bo statutonan. Bo a kambia ke direktiva, bo no ta move, bo no bo ta morto. Nos ta buta otro direktiva, bo no ta un reunion general. Pero dor ku e miembronan di dje. No tabata aktivo. No ta aktivo òf no ta no tabata interesá pa BSF ta aktivo. E kos a muri. El a muri, esei ta. Mi, ami ta, mi ta E tin niks di mak ku gobièrnu. E ta un inisiativa partikular. Ok, esei ta e kontesto di señor Serous. Señor Serous. Ta e miembronan. Gobièrnu di nada bin bisa aki. Nada, no, gobièrnu no tin mak di drenta den dje mes. Di mes. Ta e miembronan mester a bisa tende. Ta e miembronan mester a bisa tende aki. E direktiva aktual bo sa no ta kumpli ku e statuto. Nos ta hama un reunion general. Nos ta buta, babos nan buta un otro direktiva. Ta p'esei. Henter e struktura di di deporte ta vereniging. Miembronan ta vota pa nan presidente, miembronan ta Mesun paga. sindikalismo, bo tin Zuiver, rason. zuiver. Mesun. Nos tin oyente? Arturo, ahí ta, era si tin oyente. Oyente bo ta lia. Bon tardi, ku Eric de Waha samen ku señor Dal bai. Coffie. Mi tin un pregunta, no? Um, lokual ku mi ta tende, mi ta hopi kontentu ku ta traha den e kaminda, pero mi ta haña tòg un tiki delikado ku bisa ku Kámara i Komèrsio di nan di dies aña nan ta inskribí. Awor, si SV, ku BSF bolbe lanta awor, kiko te pasa? Nan tambe tin e derecho, to? Anto imaginá den e kuarenta organisashonnan ei, trinta di e organisashonnan ei bai kaminda Bonaire Sport Federatie ta. Ora ta kua te te manda? Anto un otro pregunta, por ehèmpel ami ta aangesloten na un federashon, un un vereniging ku internashonalmente nos tin asosiashon ku tur kos. Ki garantia mi tin ora ku mi drenta den e organisashon aki ku lo mi por sigui hasi mi kosnan sin wòrdu strobá òf si mi no Bas kai den? skucha e programa bon si no? Sí, m'a skuch'é for e prinsipio. Abo ta ben usa bo kos biya. M'a skucha for e Billar por prinsipio. partisipá na tur kampeonato rònt mundu komo tim di Esei billar. mi sa, esei mi sa, pasobra mi ta bisa esaki. Na momento ku Biriar di Boneiru lo a bai muri, ku asistensia di Essie Semeleer ku mi ruman Manolo ku algun miembro mas, nos a skapa Boneiru. Pasobra nan ta di bai skòp nos kompletamente afó ku nos no por a partisipá ni na Panamerikano. Sí, Wilfrido ta bai kontestá bo. Pero el a mustra e diferensia entre kampeonato i wega, no? No, no, pero mi pregunta ta, ki garantia tin Paso Cámara Comercio no ke ke. Ese Si por ejemplo Sport Federatie, Bonaire Sport Federatie lanta, bai registra bij na Cámara de Comercio nan ta legal. Sí, sí. Kiko te pasa ho? Ja. Bon danki. Sí. Ayo. Bon, bon pregunta. Dos pregunta las. Bon, manera mas splika. Mas chego Joe ora, ora. Sí, sí. Joe decidi lanta su voz. Manera mas splika kaba, tur organisashon ta lanta i kai pa su miembronan. So ku su miembronan ta ke pa e organisashon tei, lo nan a hama reunion general, buta nan direktiva nobo i laga e deporte sigui desaroyá. Pero e asuntu ta kompletamente den man di miembro, no ta gobièrnu. Ya, korekto. Ok. E di dos, esun dje tim, si e afiliado na Singapore ta perhudiká? E federashon. Ki garantia tin? Ki garantia tin? E tin 100% garantia ku e federashon di Briar ta keda ku su trabounan, ku su responsabilidat kompleto komo un organisashon di Briar. Outónomo. Outónomo. E ta bai partisipá na kampionato na Panamá, na Argentina, na Unda China. ke ke. Unda ke ke. Sin, pasobra esei ta su tarea. Otro kos ta ku e tin ku partisipá na weganan den region, olímpiko den region. E mester pasa via federashon. E mester pasa via federashon rònt mundu. Tin un organisashon olímpiko ku tin ku hèndel ku e asuntunan di skirbi atleta, partisipamentu, pasobra na momentu ku un un organisashon klasifiká pa juegosnan, e responsabilidat p'e yega na juegos ta kai bou di gobièrnu i e organisashon aki. M'a komprendé bo. Duidelijk. Mi ta spera ku ta duidelijk. Mi ta bin bèk riba dje. Oye, bo ta nia, bo ta e último yamada. Bon tardi. Dal bai. Nochi bon tardi, bon tardi na Hans. Ah, eh, eh, sí, dal bai. No, de la noite. Sí, sí, bisa, bisa, dal bai. Sí. Um, bueno, mi estaba tan altura di eh, concesión novo aquí, ku ta o Comité Olímpico. Um, a conversar com Hans toevallig, den mai. Um, tin algun kos ku ku ta hopi importante den henter e e proseso. Anto pa pa kuminsá no mi mi ta Mi ta bai kòrtá bo kòrtiku, bo di mas hopi tempu si bo hasi hopi No, no, largu. mi ta mi ta hasi Dal oke mi bai. ta hasi mas kòrtiku, mi ta hasi mas kòrtiku posibel. Mi ta aplaudí inisiativa di Hans ku meneer Coffie, sigur sigur hopi bon. Solamente e divishon entre Komishon Olímpiko i BSF ta separá for di otro. Hopi hende no ta komprendé e proseso kon e ta kana, anto esei ta un splikashon apart. Komishon Olímpiko na Kòrsou nan ta tin e diskushon i diferente bia, mi ta kere señor Coffie por splika esei mas mihó, entre Federashon di Deporte na Kòrsou i e Federashon di Olímpiko. Na Boneiru ki nos no tin ku bai den e diskushon ei, nos tin ku aplaudí e loke ku nan e inisiativa aki. Solamente Alipio a hasi un pregunta hopi importante i tambe segun mi e parti di responsabilidat di gobièrnu esei mester bin hopi duidelijk dilanti pasobra ta un di e motibonan dikon BSF a muri un morto silensioso dikon pasobra gobièrnu no a asumí e parti di responsabilidat ku e tin pa ku deporte en general riba un isla ku ta parti di manera mi mes a splika anochi mente sano kurpa sano etcetera. Mi ta bai corta bo. Bon, amigo, bo a mira cu un ora no ta suficiente. Mi ta spera cu boso ta bai boso reunion mañan, lo mi crea espacio pa otro siman kisas boso por bin bek. Ora e post mañan, con lo bai? Bon. Sí? Zuiver. Sumamente bon. E ta mas mihor. E ta E ora bo tin mas cos di papia. Correcto. Shonan, danki. Mañan Dios kier nos tin Clark Abraham. Bin konta nos kon bai na Hulanda. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti, no lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.